tere , minu nimi on Siret Lahemaa ja näitan , kuidas omavahel siduda Quizizz teste ja Google Classroomi . no kõigepealt login ma ennast siia õpetajana sisse , et ma pääseksin siis toimetama ja teste edastama . nüüd , kui ma olen siin Quizizz keskkonnas , siin vasakus servas on sõna classes ehk klassid . lõpsates sellele ütleb , et mul ei ole praegu mitte ühtegi klassiruumi , aga ma saan nad importida Google klasside hulgast . lõpsan siia nupule  ja ma võin valida kõik endal selle konto all olevad klassiruumid , aga ma võin valida ka ainult osa . ma praegu võtangi ainult ühe ja teised jätan välja . ja siis , kui ma siia tärni panen , siis õpilastelt oodatakse ka lapsevanema aadressi mängima hakkamisel , et noh , kõik tema tulemused läheksid ka otse vanemale , aga mina seda siia praegu siia tärni ei pane . nüüd on lihtsalt save . hetk läheb aega ja näete , klassiruum tuli ilusti minu klasside hulka . on näha , et siin on üks õpilane  et kuidas ma talle siis saadan testi . võtame siit siis ühe testi , võtame midagi , võtame korrutamise testi siit ja saadan selle kodutööle , assignas homework . nüüd selleks , et seda Google klassile saata , ma valin siit select ja näete , klass on mul ilusti olemas . kui mul on palju klasse , ma saan mitmele klassile korraga saata . mina panen praegu tärni sellele klassile , mis mul ainsana siin on  ja kindlasti on vaja panna ülesandele pealkiri . korrutamine ja ma saan siis lisada siit veel ka kirjelduse , näiteks , et tee ära test , kui sul läheb halvasti , tee teist korda , kõik sellised asjad , mis ma siia kirjutada tahan , võin ma vabalt siia kasti kirjutada ja valida siis ka selle aja , et millal mäng algab . et millisel päeval . aga mina praegu neid ei muuda , valin siit next  ja mängu eeltöö on siis kõik tehtud , aga selleks , et klassiruumis seda lahendama saaks hakata Google Classroomi kaudu , siis ma pean veel vajutama siia assign game . et nüüd läheb ta alles Google Classroomi . nii , võtan siis lahti klassiruumi . see on mul õpetaja vaade , teeme väikse värskenduse ka . nii , näete , tuli ilusti ülesanne siia , et õpetaja postitas uue ülesande , korrutamine  ja kui ma võtan õpilase infovoo , siis siin on ka ilusti näha , et õpetaja , ai , see on vale test veel , võtame uue värskema . et õpetaja on postitanud siia ühe ülesande nimega korrutamine . siia peale klõpsates saab õpilane valida siis kas mobiililingi või veebilingi . ma näitan teile ka , kuidas siis õpilane edasi toimetab . võtan veebilingi , login ennast õpilase kontoga sisse  nii , luba ma pidin ka , et ma tohin neid kahte ühendada ja nüüd ma saan siis mängima hakata . ma natuke nüüd mängin siin taustal ja näitan , kui tulemused käes on . nii , sain mänguga ilusti lõpuni , nagu näete , väga edukalt see ei läinud , mul võib üle kontrollida , kus mul on vead ja kus on hästi läinud . et õpilane rohkem midagi tegema ei pea . nii , panen selle kinni . nüüd , kui ma võtan uuesti õpetaja vaate ja hinded , siis te kohe näete , et õpilase tulemus 60 punkti 100 punktist on korrutamise eest tal ilusti siia Google Classroomi tabelisse tulnud . et nii lihtne on neid kahte keskkonda omavahel siduda